Национ телеуынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Санкт-Петербурджы ӕппӕтадӕмон экономикон форумы Цӕгат Ирыстон бафыста цалдӕр бадзырды. Хорзырдӕм сахъатдзысты республикӕйы социалон ӕмӕ экономикон къабӕзтыл. Делегацийы сӕргъы Сергей Меняйло афтӕмӕй республикӕйы инвесторты сцымыдис кӕндзӕн 30 проектӕй. Республикӕйы рауагъдонтӕ абон сӕ цӕттӕдзинад ӕвдыстой иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнӕй фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕй. Фӕлварӕн цӕудзӕн дыууӕ боны. Бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм. Бӕрӕгбӕттӕ уой, улӕфӕнбӕттӕ уой, ам сты ӕппынӕдзухдӕр цот ӕмӕ мын ӕнкъард нӕу. Хи хъаруты фӕллойӕ зӕрдӕ фылдӕр райы, уӕлдайдӕр уыцы куыст пайдайаг куы уа, уӕд. Нӕ абоны равдысты хъайтар уыдзӕн, хи хӕдзарад чи сарӕзта, ахӕм сылгоймаг Джабиты Ленӕ. Беслӕны фынддӕсаздзыд лӕппу кӕй фӕмард, уый фӕдыл слестгӕнӕн комитет снысан кодта басгӕрст. Рагагъоммӕ хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ хӕдзары мардӕй ссардтой сывӕллоны. Ныртӕккӕ бӕрӕг кӕнынц аххосӕгтӕ. Цӕуынц слестгӕнӕн мадзӕлттӕ. Алагиры районы территориалон ирвӕзынгӕнӕн системӕйы кусджытӕ ӕмӕ сӕ разамынд ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕры фӕтк Буроны систой. Раздӕр дзы уарынты рӕстӕг хохы фахсӕй ӕрцӕугӕ дурзмӕсты бын кӕй фӕцис донгуырӕн Лабагом. Уый аххосӕй донгуырӕнӕй пайдагӕнӕн нал уыд, дурзӕй йӕ ныппырх кодта. Буронмӕ нуазыны дон нал цыд. Ныр фӕстиуджытӕ аиуварс кодтой, дон хӕдзӕртты фӕзынд. Санкт-Петербурджы цӕуы ӕппӕтадӕмон экономикон форумы дыккаг бон. Цӕгат Ирыстоны делегаци республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы разамындимӕ ӕнтыстджынӕй архайынц. Сергей Меняйло ӕмӕ кластерты ассоциацийы технопаркты ӕмӕ Уӕрӕсейы хицӕн экономикон зонӕты директор Андрей Шпиленко бафыстой ӕмгуыстады бадзырд. Сӕрмагонд документмӕ гӕсгӕ ӕмархайд цӕудзӕн цалдӕр къабазы. Кластертӕ ӕмӕ технопарктӕ саразын ӕмӕ сӕ райрӕзтыл архайын, республикӕйы инновацион ӕмӕ промышленнон, наукон-техникон хъомыс ӕмӕ райрӕзтыл бакусын, промышленнон инфраструктурӕйы райрӕзт, уыимӕ регионмӕ инвестицитӕ раздахын. Уымӕй уӕлдай фӕнд кӕнынц льготӕйы хуызы сӕрмагонд фӕткимӕ территоритӕ снысан кӕнын, куыд экономикон зонӕтӕ, афтӕ рагагъоммӕйы райрӕзты бынӕттӕ. Ноджы ма иу бадзырд Цӕгат Ирыстон бафыста ӕппӕтуӕрӕсеон ӕхсӕнадон организаци Российский союз промышленников и предпринимателей ӕмӕ куыстдӕтджыты регионалон иугондимӕ. Площадки в Северной Осетии есть для того, чтобы наладить производство, кадровый потенциал есть. И я думаю, что нашими общими усилиями мы сумеем найти те ниши, где есть конкурентные преимущества у республики, и она включится вот в этот процесс импортозамещения и поиска новых рынков и соглашений, по сути дела, фиксирует эту дорожную карту фактически. Мы будем работать вместе с не только бизнесом, но и Северо-Осетинский университет к этому активно будет подключен. Ну, естественно, и правительство республики тоже активно будет нам в этой работе содействовать. Сегодня мы находимся в тех условиях, да, когда у нас есть с одной стороны ограничения, а с другой стороны есть возможность. И вот я почему сказал рынок. Да? Требования рынка знают они. Да? Поэтому ниши, которые сегодня или высвобождены, или высвобождаются по той или иной причине, мы можем занять. Понятно, что не все, но тем не менее потенциал у нас есть, потребности рынка мы понимаем и знаем. Привлечь промышленников, крупные корпорации, привлечь средний, малый бизнес мы можем. И вот это соглашение, оно далеко не рамочное, оно имеет прагматичное направление. Уымӕй уӕлдай ма республикӕйы информацион технологиты ӕмгуыстады бадзырд бафыста фирмӕ 1С-имӕ. Сӕрмагонд документы руаджы ӕмгуыст кӕндзысты профилон къабазы, дих кӕндзысты сӕ фӕлтӕрддзинад ӕмӕ зонындзинӕдтӕ. Сӕйрагдӕр у регионы паддзахадон управленийы системӕ сног кӕнын ӕмӕ нымӕцон экономикӕйы райрӕзт. Сергей Меняйло куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ӕмгуыстады бадзырды руаджы фидӕны нымӕцон хуызмӕ ракӕндзысты медицинон, культурон ӕмӕ ахуырадон куыстуӕттӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло ма фембӕлд акционерон ӕхсӕнад «Фармимекс-ы» президент Александр Апазовимӕ ӕмӕ ГОМ-ы ӕнӕххӕстбарджын ӕхсӕнад «Скопинфарм» генералон директор Инга Нижарадзеимӕ. Ӕмбырды архайджытӕ дзырдтой Цӕгат Ирыстоны нырыккон Цӕгат Ирыстоны нырыккон плазмӕцентр саразыныл. Петербурджы ӕппӕтадӕмон экономикон форумы фӕлгӕты ма адӕмы размӕ рахастой вышитая карта России. Йӕ саразыныл фыдӕбон кодтой 200 дӕсныйы нӕ бӕстӕйы алы регионтӕй. Картӕйы кӕттаджы уӕрх у ӕртӕ метры, йӕ дӕргъ та авд метры чысыл цухӕй. Регионты дӕснытӕ дзы равдыстой бӕстӕйы географион хицӕндзинӕдтӕ ӕмӕ рагзаманы нывтӕ. Проект ӕрбангом кодта бӕстӕйы регионтӕ, сбаста сын сӕ ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ традицитӕ. Цӕгат Ирыстоны хай арӕзта Дауыраты Зӕлинӕ. Республикӕйы фрагменты равдыста табуйаг цъиуты дунейы нысанхӕссӕг нывгонд бӕласыл. Ирыстонӕн йӕ арӕнтӕ куыд сты, хёс арӕнтӕ ӕрбарвыстой ӕмӕ сӕ ӕз хъӕдабӕ хъуымацыл рахастон, мӕ уыцы арӕнты астӕу скодтон ирон нывӕфтыд, хӕрдгӕ хуыд кӕй хонынц, ахӕм хуыдӕй. Уымӕй дарддӕр ма бахъуыдис ноджыдӕр иу ныв скӕнын, уый та уыдис гыццыл стылдӕр уымӕй. Уый армытъӕпӕн йас ӕддӕмӕ нӕ уыди фыццаг. Дыккаг та уыдис стылдӕр, ӕмӕ уый та скодтон алдымбыдӕй. Уый дӕр балхуыз хъӕдабӕ хъуымацыл. ВУЗ онлайн-сервисы фӕзындзӕн ног гӕнӕнтӕ. Ныр ӕм куыстдӕтджытӕ хӕсдзысты сӕ курдиӕттӕ. Ӕркӕсыны фадат та сӕм уыдзӕн алы рауагъдонӕн дӕр. Уый тыххӕй фехъусын кодтой парламенты советы. Закъоны проекты сӕйраг нысан у нысангонд бынӕттӕм исыны ӕмӕ ахуырады фӕтк фӕхуыздӕр кӕнын. Афтӕмӕй уыцы иу рӕстӕг байгом уыдзӕн конкурс ахуыры ӕмӕ куысты бынӕттӕм. Ног фадатӕй спайда кӕнын сӕ бон у ӕппӕт регионты рауагъдонтӕн дӕр. Уӕлӕмхасӕн гӕнӕнтӕ фыццаджыдӕр сты фӕсивӕды райрӕзтӕн. Депутаттӕ ма сразы сты иу закъоны проектимӕ. Йӕ фӕрцы цӕрджытӕ бирӕфатерон хӕдзӕртты бындурон цалцӕгӕн компенсацитӕ исдзысты автоматикон хуызы. Ныхас цӕуы 70 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, ахӕм хи цӕрӕнуӕттыл. Бинонты хсӕн хъуамӕ уой пенсийы кары ӕгуыст хӕдзайрӕгтӕ ӕмӕ кусгӕ чи нӕ кӕны, ахӕм фыццаг ӕмӕ дыккаг къордмӕ хауӕг инвалидтӕ. Республикӕйы рауагъдонтӕ дарддӕр дӕттынц иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн. Абон сӕ зонындзинӕдтӕ сбӕрӕг кодтой фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕй дзургӕ хайы. Фысгӕ, фысгӕ хай хицӕн уыдзӕн. Фысгӕ хай ахицӕн. Фӕлварӕн цӕудзӕн дыууӕ боны. Абон регистраци скодтой 302 адӕймаджы, райсом та ноджы 152 рауагъдоны. Сӕ цӕттӕдзинад иртасынц англисаг, немыцаг ӕмӕ французаг ӕвзӕгтӕй. Фӕлварӕн раттынмӕ бацӕттӕ кодтой 11 сӕрмагонд пункты. Йӕ цыдмӕ сӕ хъус дарынц федералон эксперттӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон цӕстдарджытӕ. Рауагъдонтӕ сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ базондзысты 4 июлы. Выбрал я этот экзамен для поступления на гостиничное дело, желательно в РАНХиГС, то есть в Москву. На этом все, меня привлекает эта ниша. Нервов никаких нет, скорее есть нервы за будущее уже после поступления. Сейчас с холодной головой подходим к экзамену, все готовы, все нормально. Кировы уынджы ӕмӕ Сабырдзинады проспекты тигъыл цы бӕстыхай ис, уымӕн дарддӕр йӕ сӕр ивынц. Куыстытӕ баххӕст кӕнынӕн бар радта культурон цыртдзӕвӕнтӕ хъахъхъӕнынады комитет. Проектыл бакуыстой регионалон нысаниуӕгимӕ культурон объекты нырыккон домӕнтимӕ бабӕттыны сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕты. Баивдзысты бӕстыхайы сӕр, объектӕн саив кӕндзысты йе ддаг бакаст ӕмӕ сног кӕндзысты фидаргӕнӕн цӕджындзтӕ. Цӕгат Ирыстоны культурон цыртдзӕвӕнтӕ хъахъхъӕнынады комитеты специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕппӕт куыстытӕ цӕуынц закъоны бындурыл. Закон подразумевает, подразумевает введение ремонтных работ. И приспособление объекта культурного наследия к современным условиям, что было, значит, и проделано, значит, обратно же подчеркиваю, это было проделано проектной организацией, которая имеет лицензию на данный вид деятельности. Значит, работы его проводятся также согласно выданному нами разрешению на производство работ проект, значит, строительной организации, которая имеет лицензию на данный вид деятельности. Классикӕ ирон фӕндыры зӕлтӕй. Дзӕуджыхъӕуы ацыд ӕппӕтадӕмон ӕмӕ ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсты лауреат Сӕлбиты Лянӕйы концерт. Азӕлдысты куыд дунеон музыкалон классикӕйы уацмыстӕ, афтӕ нырыккон композиторты мелодитӕ. Сӕлбиты Лянӕ у Дзӕуджыхъӕуы Гергиты Валерийы номыл аивӕдты колледжы, уыимӕ аивӕдты лицейы ахуыргӕнӕг. Лянӕ у ансамбль осетинских народных инструментов ахуырадон программӕйы автор дӕр. Пайда дзы кӕнынц студенттӕ. Музыкалон аивады рӕзтмӕ ахадгӕ ӕвӕрӕн кӕй хӕссы, уый фӕдыл культурӕйы министрадӕй хорзӕхгонд у кады гӕххӕттӕй. 5 лет назад, в 2017 году, также проходил мой сольный концерт в филармонии. Он был приурочен к тому, что я заканчивала Владикавказский колледж искусств. Ныне я выпускница Северокавказского института искусств в городе Нальчик. И в честь окончания решили дать концерт. Произведение хотелось познакомить нашу публику не только с национальными произведениями на осетинской гармонике, но также и с классическими, и современными. Афтӕ мӕ бон зӕгъын у, абон уыди тынг диссаджы концерт ӕмӕ чидӕриддӕр ацы залы уыди, уыдон мӕнмӕ гӕсгӕ бамбӕрстой, куыд профессионалон чызг у Лянӕ ӕмӕ куыд рӕсугъд равдыста йӕ аивад. Нӕ дарддӕр ӕрмӕджытӕ радзурдзыстӕм фӕллойуарзаг адӕймаг Джабиты Ленӕйы тыххӕй. Кӕны фосдарыны куыст. Паддзахадон ӕххуыс райсыны фӕнд никуы кодта, ӕппӕт дӕр йӕхи тыхтӕй. Фондз азы размӕ цалдӕр сӕныччы балхӕдта. Ныр йӕ хӕдзарады ис 30 сӕгъы. Се хсырӕй та бонмӕ рауайы фондз цыхты. Фӕллой кӕнын ӕмӕ хи фӕллойӕ цӕрын чи сахуыр, уыцы адӕймагимӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Адӕймаг цыфӕнды куыст куы кӕна, уӕддӕр ахсджиаг вӕййы зӕрдӕргъӕвдӕй ӕмӕ ӕнӕхинӕй фӕллой кӕнын. Уӕд дзы бӕркад дӕр уыдзӕн. Бӕркадджын у Джабиты Ленӕйы хӕдзарад дӕр. Дары сӕгътӕ, кӕрчытӕ ӕмӕ хъыбылтӕ. Гыццыл бакуысты бирӕ бӕркад нӕй, зӕгъгӕ, зӕгъы Ленӕ. Ӕрвылбон райсомӕй изӕрмӕ ӕгуыстӕй иу минут дӕр нӕ бады. Лена фосы куыст йе рыгонӕй фӕстӕмӕ кӕны, фӕлӕ сӕгътӕ дарын фондз азы размӕ райдыдта. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй сыгъдӕг ӕмӕ зондджын фос сты. Се хсыр та ӕвдадзы хосӕй уӕлдай нӕу. Хъӕууон царды бирӕ фыдӕбон ис, уый сусӕггаг нӕу. Фӕлӕ къӕсӕрӕй дуармӕ дӕхи дыртахы бын бӕркад гуырын райдайдзӕн. Никӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсыс, афтӕмӕй дӕ бинонтӕ дарын фӕразыс. Мах заман уый ахсджиаг у. Уӕлдай зын та хӕхбӕсты цӕрын у. Суанг ма боныхъӕд дӕр цыбыр рӕстӕгмӕ цалдӕр ивды акӕны. Иу сахат хур вӕййы, иннӕ къӕвда. Ныр дӕр та цалынмӕ Ленӕ йӕ фосы сӕ бынӕттӕм кодта, уӕдмӕ уарын райдыдта. Фӕлӕ сылгоймаг хъӕууон цардыл йӕ зӕрдӕ нӕ ивы. Горӕты нын ис фатер, геологтӕм куыста сывӕллӕтты фыд, мӕ нын радтой фатер горӕты. Ӕрыгонӕй мӕ фӕндыди, фӕлӕ мӕ ныр нал фӕнды. Ардӕм рымбырд вӕййынц цот сӕхӕдӕг дӕр, уыдоны цот. Мӕнӕн бӕрӕгбӕттӕ уой, улӕфӕн бӕттӕ уой, ам сты ӕппынӕдзухдӕр цот ӕмӕ мын ӕнкъард нӕу. Хъӕуы цӕрын хуыздӕр у, нӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ хъӕуы цӕрын хуыздӕр у. Райсомӕй раджы сыстын ӕмӕ сӕгътӕ рдуцын, сӕ сӕнчытӕ сӕм бауадзын, мӕ цӕстӕй ауадзын ӕмӕ сӕхӕдӕг ацӕуынц, мӕ уӕлӕ хизынц. Кругом хизӕн бирӕ. Сихорӕй дӕр та ӕрцӕуынц ӕмӕ та сӕ сӕныккыты бафсадынц ӕмӕ та фӕстӕмӕ ацӕуынц хизынмӕ. Стӕй изӕрӕй ӕрцӕуынц ӕмӕ сӕ иу та ногӕй ӕрдуцын. Лена у Гагасты чызг, райгуырд ӕмӕ схъомыл Алагиры районы Ӕрхоны. Йӕ сӕрыхицау геологӕй кӕй куыста, уый тыххӕй ӕрцардысты геологтӕ-сгарджыты поселочы. Кӕддӕры нӕргӕ хъӕуы абон Джабитӕ цӕрынц иунӕгӕй. Ленӕйӕн ис фырт ӕмӕ дыууӕ чызджы, уыдон сӕ цотимӕ иумӕ ӕппыныдзух сты йӕ цуры. Цотӕн ис алцыдӕр. Ӕхсыр сын ис, цыхт сын ис, дзидза сын ис. Ӕзӕрмӕ райсомы ӕхсыр вӕййы иу 15 литры. Ведра 15 литры уӕд ведрайы тӕккӕ дзаг бавӕййы. Ленӕйы хӕдзарады ис 14 сӕгъы ӕмӕ 11 сӕныччы. Ӕппӕтыл дӕр нӕмттӕ. Диссаг у, фӕлӕ сӕ йӕ ном алкӕцы дӕр зоны. Кӕмӕ фӕдзуры, уый йӕ уӕлхъус ӕрбалӕууы. Зонынц сӕхӕдӕг, чи дзы кӕцы, кӕй фӕдыл схиза, уый дуцӕнмӕ. Мӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц мӕ иугай-дыгай кӕрӕдзи фӕстӕ хизынц ӕмӕ сӕ дуцын. Боны фӕллойы ӕфтиаг фондз цыхты. Ленӕ сӕ уӕй кӕныны фӕнд дӕр нӕ кӕны, ӕрмӕст бинонтӕн. Абон сӕ райсомӕй бацахстон, мӕ сӕ сылыр тӕдзы, мӕ сӕ мӕнӕ афтӕ иннӕрдӕм аивын. Афтӕ. Мӕ дарддӕр иннӕтӕ дӕр афтӕ. Фондз цыхты гыццылтӕ бацахсыс, нӕ? Барӕй ахсын гыццылтӕ, уый тыххӕй мӕ хӕндыгӕй йӕ систай, мӕ йӕ стъолы ркарстай мӕ исчитӕ куы ахӕдзары, уӕд иу хӕрдӕн фӕвӕййы, цӕмӕй ма хус кӕна, уазал кӕнӕны. Ӕмӕ сӕ ер куыд арӕх хъӕуы разилын? Бон сӕ дыууӕртӕ хатты разилын, иу суткӕ фӕвӕййынц афтӕ агъуысты, стӕй сӕ уазалгӕнӕны бавӕрын, цӕхх сыл ныккӕнын ӕмӕ дыууӕрдыгӕй, ӕмӕ дыууӕ боны вӕййынц уазалгӕнӕны, ӕмӕ иу гыццыл ахус вӕййынц. Мӕ куы ахус вӕййынц, уӕд сӕ нывӕрын хӕндыгы. Кусын ӕппӕт дугты дӕр уыд кады хъуыддаг, цӕрыны иунӕг фӕрӕз. Фӕллой кӕм уа, фарн дӕр уым ис. Уымӕн ӕвдисӕн Джабиты Ленӕ. Цӕцойты Фатимӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цымыдисаг тохтӕ, уыимӕ ма бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Афтӕ ацыд ММА-йы чемпионат. Ерыстӕ сарӕзтой Ростовы. Уӕлдай ӕхсызгон та уый у, ӕмӕ командӕты иумӕйаг хыгъды Цӕгат Ирыстоны спортсментӕ систы уӕлахиздзаутӕ. Райстой аст сызгъӕрин майдан ӕмӕ зынаргъ лӕвӕрттӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Дыууын иу боны дӕргъы тренировкӕтӕ бон дыууӕ хатты. Спортсментӕ сӕхи бӕстонӕй цӕттӕ кӕнынц, улӕфты рӕстӕг дӕр сӕхицӕн рахай кӕнынц. ММА-йы богӕлттӕ йӕ хорз зонынц, турнирты рӕстӕг сын ахӕм гӕнӕн нӕ уыдзӕн. Практически каждый раз бывает такое, что спортсмен получает травму, но так как на любительских соревнованиях приходится проводить не один бой, а то два, три, четыре, то приходится с этим смириться, идти дальше, работать, несмотря на травмы, несмотря на боль. Ростов ӕрбангом кодта бӕстӕйы дыууын командӕйы, ӕдӕппӕтӕй 170 спортсменӕй фылдӕр. Чемпионат цыд дыууӕ боны. Нӕ командӕ бацахста фыццаг бынат. 18 богалы клуб Арсы хӕзнадон фӕхъӕздыгдӕр кодтой аст сызгъӕрин майданӕй. Уӕвгӕ уӕлахиздзаутӕ тырныдтой 100 000 сомы приз рамбулынмӕ. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ цӕуыл бахардз кӕндзысты, уый дӕр зонынц. У нашего друга, у нашего брата, нашего ученика Заура Каргинова в семье произошла беда. У его сестры нашли онкологию, и им срочно нужны были деньги на лечение. Когда мы узнали, что на этом турнире есть возможность занять первое место, еще и заработать вот этот главный приз 100 тысяч рублей, для ребят, для нас, для тренеров, это была как дополнительная мотивация, и с мыслями об этом готовились туда. Ӕмхӕццӕ хъӕбысхӕстыты ӕппӕтадӕмон федераци рӕстӕгмӕ Уӕрӕсейы иугонд командӕйы дунейы ӕмӕ Европӕйы чемпионаттӕй фӕиппӕрд кодта, фӕлӕ лӕппутӕн сӕ ныфс нӕ асаст. Внутри России очень большая конкуренция, проводится много первенств, чемпионатов. Это первенства республиканские, окружные, всероссийские, где очень серьезная конкуренция и где спортсмену можно очень хорошо и сильно вырасти. Без нашей сборной, без нашей страны международные турниры, они не имеют смысла, потому что у нас самая сильная команда, самая сильная сборная, самая сильная страна. И без нас это не только наш спорт, в принципе, спорт потухнет. Поэтому я уверен, что скоро все нормализуется и скоро мы снова будем в лидерах во всем мире. Богӕлттӕ фӕстӕмӕ раздӕхтысты сӕ уарзон залмӕ. Дарддӕр тренировкӕтӕ. Спортсментӕ зӕрдӕ дарынц, политикӕйы ахадындзинад спорт кӕй не рсӕтдзӕн. Гӕззаты Зӕринӕ, Дана Малышева, Бзыкаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ ууыл кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон стъӕлф ТВ-йыл. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.